Tini August talni chitham salmari koktisal. TEF ni bwkhaktwi kaisa panda songchajakha Khowai Padmabil RD block bai khopjak Ampura hall nogo. Pandao narwai wngwi phaimanjak phaikha amchaini MLA Ranjit Debbarma, manjak phaikha EM Suhel Debbarma, borokno karwibo manjak phaikha Central Committee TEF ni mung gwnang adongrok. Pandao chati kwthar mwswngwi panda chensogwi rwkha manjaknai nograirok. Pandao phainai salo bwskangni salo thinango TEF tamo tamo samung bwtangrok nai tong, o samung bwtangrokno twiwi koklam salaikha, cherlaikha. Puilano hambai ma rwo, chwng chini oro o je tini o holo omo hai khe chini kormochari rok je kok saplaikha, bwskangni naharmungno twiwi tei hwnkhe chwng jotono sai mano. Chwng jekunu political organization twi run khainai hwnkhe chwng kormochari songothon belai kheno strong nango. Tangwi hwnkhe politician rok je politics ni part no borok samung khlainai, tei chini amchaini kormochari rok bo, borok bo backbone wngwi borok backup rwna bagwi chini jekunu organization o borok bo punctually abo active ma tongo. Aboni bagwi chwng Tipra Motha achaimani tangwi achaikha, tangwi demand khlai nangkha, bebak chini purbo bokta rok saikha, tei je thanai rok sai thangkha, borokni kok belai khe nangmani, bisi kolok kok saglak, tangwi khe jora belai khe kom. Ang obono sanai, thansa tongkhe mungsa samung khlaimaya kwrwi, belai no jotono possible tongo. Kunu mungsa impossible hinwi kwrwi. Everything is possible if we become thansa. Chwng thansa tongkhe jotono possible wngo. Tamni hwnkhe chwng tini kormochari ni je chini party ni je organization chubana simiya, kwbangma responsibility tongo. Jemon chini education department o je chini kormochari tongnai, boni education department ni mane je system bai khe choli tong tabuk. Jemon chini entire Ramchandraghat, boni amchai borok kok saliya. Like chini jehetu chini Ramchandraghat ni achuk laimani ba, Ramchandraghat ni kok sanai. Je school o teacher hwnkhe chini school o thik mote school choli da tong, student thik mote phai da tong, school o je teacher o je chini student o thik mote je facilities je borok no kaham education ri da man tong, kaham problem face tong, bebak chini norokni guardian ni chini khoroknwi jonoprotinidhi chini amchaini chini honorable MLA tei ang sakbai tei norok chwngno chongwi rimani tongo. Aboni bagwi teacher bere bo simiya, jemon je agriculture department je chini kormochari tongnai rok, thik mote chini krishok rok no agriculture thumtwi borok thik mote borok help da manwi tong, borok je manthai songwi tongmani chaiya tong, bebak norok bo obono twi yang bo chini je jonoprotinidhi tongnai bai borok kwrwngdi jahate chwngbo nokni je problem simani bisingtwi chwngbo chini je norok chong rohormani jagao chwng thangwi sainani eba tiklai tongnani abo bo chini responsibility. Aboni bagwi each and every mane department joto chwng communicate kaham tong hwnkhe, chini jonoprotinidhi bai bo chwng joto kaham khe communication kaham narwk hwnkhe, chwng bwskango chini Ramchandraghat chwng belai kheno kaham khe develop khlai manai, tai khe khoroksa khoroksa blame khlai chwng kunu maya. Khoroksa khoroksa blame khlai lai, jora simi slai, just waste of time, waste of energy, waste of money. Chwng walai lai bole kunu maya, tamo manai ba? Bo kaham, bo hamya. Ang le bwswk kaham kha, bo le bwswk kaham kha. Kebo tung bai suwa se kwrwi. Kebo tung si batai bai suwa se kwrwi. Omo hai khe chwng walainani tonglaini kunu dorkar nangya. Just amo useless. Chwng tumo jodi, kebo tumo jodi walai lai, thansa constructive je idea no chwng twiwi bwskango agukha hwnkhe chini amchai chwng jeswk develop khlai manai, chwng buini sebe juda khlai chini amchai chwng phunugwi manai. Obo chini main objective wngna nangnai. Politics chwng khlaina nangnai. Democracy o chwng democratically fight khlaina bagwi chwng jekunu political platform chwng choose ma khlaio. Abo chini Bharatni Songbidan chwngno odhikar rwo. 25 years old hwnkhe no chwng election contest khlainani chwng abo chini odhikar tongo. Nwngni nojor no bono chere de nugwi tong, or de nugwi tong, that's your personal view. But Constitution, Indian Constitution chwng rights rwo, 25 years old hwnkhe no chwng Indian Constitution ajukhe chwng Chief Minister ni post o hold khlainani chini odhikar tongo. Aboni bagwi tini okra wngthung, cherai wngthung, kusung wngthung, kwphang wngthung, chwng joto thansa khlai bwskango agukha hwnkhe, bwskang je naharmungo chwng sogwinai, sogwinai. Aboni bagwi chwng tini deprive wngwi tongmani, chini kormochari wngthung, chini krishok rok wngthung, chini youth rok wngthung, chini lama, lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, hospital ni facility chwng thik mote maya, chwng thik mote je chini electric ni chwng facility thik mote maya, twi ni facility chwng kaham khe maya. Je kwbangma je deprive wngwi tongmani, je chikon chikon issue no hoite kotor kotor issue je deprive wngwi tongmani, chwng TCS exam wngthung, TPS exam wngthung, jekunu quota o chwng tini fulfill khlai maya wngwi tongmani, je tini rang maya wngwi tongmani, ri maya wngwi tongmani, tini tongthai sekjagwi tongmani, right sekjagwi tongmani, je kokthai sekjagwi tongmani, je chathai sekjagwi tongmani, bebak je right sekjagwi tongmani, kaisa jaga solution mannaini chini bubagra tini chini bagwi aboni Greater Tipraland Article 23 twi bo tini demand khlai tongo. Aboni bagwi tini o jorao chwng kebo kebono walai kunu dorkar nangya. BJP khainai Tiprasa khe ba ani takhuk ya de ba? IPFT khainai Tiprasa khe ba ani takhuk ya de ba? CPM khainai Tiprasa ba ani takhuk eko ba. Chwng joto Tiprasa chwngno ani sinimung Tiprasa wngnani nangnai. Jephuru ani Tiprasa wngnai, aphuru chwng thansa wngnai. Jephuru chwng bo BJP se khaio, bo CPM se khaio, bo Tipra Motha se khaio, bo IPFT se khaio, jephuru yak sulaio, a yak suma thaya sa pono chwng kunu thansa wngwi maya. Aboni bagwi tini o jorao chwng bebak party no chwng pogwi ma thanai, chwng Tiprasa ni chini sinimung nani nangnai. Aboni bagwino ang jora jora belai kheno kha sao. Tangwi khe tabukbo chwng tongo. Chini bubagra naikol thangmani bini chaitokmung bai. Thani ADC election o norokni jotoni chaitokmung bai, norok joto logi rima bai chwng tini ADC haphango phaimani. Phiyaba taklai je chwng chini khoroksa MLA kwrwi, khoroksa MLA kwrwini bisingo phano norokni jotoni lukuni chaitokmung bai, bubagrani naikol thangmani, bubagrani ashirbad bai chwng khoroksa kwrwi MLA chwng 13 jona MLA swnamkha. A 13 jona MLA no buini 13 lakh ni somaj chwng chini assembly thangwi tini borok chini khugo chini demand bai choba khlai tongo. Aboni bagwi tini o jorao chini MLA tongo, MDC tongo, chini joto leaders tongo, kormochari neta tongo, youth leader tongo, TW leader tongo, Tipra Motha leader tongo, chwng joto thansa khlai tongo, jodi thansa khe strongly chwng fight khe chini bwskang chobana tei kebo kasuna maya. Aboni bagwi chwng tini obono sana muchungo, baksa baksa news rwlaio, tini Tipra Motha yakarwi BJP thangkha bo, Tipra Motha yakarwi tini IPFT, nwng aro thangkhe tamo manai ba? Tamoni manai ba? Oro tongwi aro thangnai kunu jaga mana kwrwi, chwng thansa tongwino, chwng thansa khlaino bwskang chobo je chini permanent je manthai sompotti chwng manani nangnai. Neta thangnai phainai, montri thangnai phainai, EM thangnai phainai, MDC thangnai phainai, MLA thangnai phainai, abo kunu permanent ya. Phiyaba chini manthai sompotti chini o hani odhikar chwng permanent tongnani nangnai. Chini manthai chwng permanent manani nangnai. Tini o jaga kebo, kebono permanent nwng no wngsuknai, nwng no thwiyasa tong thanai keboni chongjak tini kwrwi. Democracy o chwng jotono jan jani rights tongo, chwng jan jani hamjakmani choose khlainani. Phiyaba tini chini o jaga o, chini amchaio tini je problem, tini kaisa Ramchandra Ghat aswk kotorma, tini Vidyajyoti tabuk kaisa mani English medium kwrwi. Phiyaba bwskango chwng chini honorable MLA, tei chwng chini jonoprotinidhi, tei norok joto parichai tongma bisingtwi bwskango kha kobo chwng khoroksa English medium manai. Tai hwnkhe thani jorao chini MLA rutuk naikha, chini Ramchandra Ghat aswk kotorma, tangwi kaisa mani English medium ni higher secondary school kwrwi hinwi rutuk nai mani borok mani hwnmale Hatkati Birchandrapur school tamjani mani abo kaisa swnamtwi. Aro chini borok khoroksa porimani. Chini oro Ampura school kwcham tongo, chini Baijal tongo, Ratanpur tongo, Haripur tongo, a charta bising kaisa rima tong khe. Ano puila se nijini dophano hamjakna nangnai. Buini khikrok moli moli oi nwng salbwswk power o tongnai. Buino chukli sa sawi, buino hamya sa sawi, buino bui togwi nwng salbwswk power o tongnai. Phiyaba ani dophano hamjagwi, ani takhuk bukhukno hamjagwi, ani jatini bagwi samung khaiwi, ani dophani bagwi samung khaikle, ang tongthok kwrwi thok, o hani borok chini manthai chini o soktaino chwng manwi tongnani nangnai. Abo chini naharmung nani nangnai. Aboni bagwi chini kormochari level ni wngthung, chini youth ni wngthung, TW ni wngthung, YTF ni wngthung, chini joto Tiprasa chwng thansa wngwi bwskango agulai thangkhe chwng chini party solution manwi nangnai. Aboni bagwi ang jora jora uansuk, khoroksa ani friend samani tongo, bo PhD pai, bo tabuk doctorate degree rijak, khe bo government job holder ya bo. Phiyaba bini nok gana khoroksa tongo, bo 12 pass khaijak, bo job mankha, phiyaba reka masa tamsa job mankha. Phiyaba somajo chwng kaisa respect tongo, je kormochari bini onek respect kotor, bini onek responsibility kotor. Phiyaba bo sao, "Bondhu, ang le PhD khai doctorate degree thangkha, phiyaba jora jora bo chini jobless ba chini kok rok jora jora jaga nangwi thango. Phiyaba omtwi khuna le 12 fail si, bo tei reka masa thangkha, bini kok rok jora jaga nang le phelaio." Aboni bagwi chini kormochari belai khe responsibility kotor tongo. Chini chakri khainai rokni je belai khe mane organization party khe party ni chubana simi ya. Bongni somajo naikok twinani, bongni kaham constructive idea rwnani, bongni kebo kebo misguide wngwi tongkha, a jaga sudroknani, kwbangma mane salaimungni bisingtwi chini solution phainani, abo chini kaisa always chwng chini positive mind o chwng tongnani nangnai. Aboni bagwi chini naharmung obo ya, chini naharmung neta chalainani, buno bwchalainani, oro chwng neta kotor wngwi chwng buino domki rohorkhe chwng rajniti obo ya. Tumung jodi chwng chini permanent solution manwi thangkhe chini ha chini sason, chini ha chini odhikar wngkha hwnkhe kwbangma neta ni manai. Tangwi chwng joto section chwng tongna nangnai. Chwng education department tongna nangnai, police officer tongna nangnai, muchi methor hoite businessman hoite politician chwng bebak sanna nangnai in future ni bagwi. Aboni bagwi thani jorao chini hamung miyang sara Tripura o chini Ramchandra Ghat hwnkhe sara Tripura kwlwi sinio. Dosoroth Deb bo tini CPM bang thung, hamthung hamya thung, chathung chaya thung, Tripura hao bono khoroksa Chief Minister chakha, in future mada masa na mada masa Tiprasa abo doubt tongo. Tamni thanai jora chwng Chief Minister thwi thangmani yagulo tei khoroksa Tiprasa Chief Minister material swnam khalamani kwrwi. Tei khoroksa leader neta swnam khalamani kwrwi. Swnamno jola bai rwlaiya, bono bo yokhalai, bono bo soklai, bono bo khiklai, hai khe mo pailai kha. Chwng tini tamo kha. Aboni bagwi belai khe chwng khatung kok sai chwng. Tini o jaga kormochari wngthung, bwrwi bodol wngthung, sikla wngthung, chwng joto agulai khe bwskango. O agulaimani phol chwng salsa manani manai. Haino hai chwng kisa Ramchandra lukurok, chwng agio chwng omo hai khe famous wngma haino, bwskang jorabo teisa o songno kiphil manani bagwi chwng joto thansa wngwi chini MLA tongo, ang tongo, chini joto kormochari leader tongo, youth tongo, chini TWF tongo, joto thansa wngwi agulai chwng salsa chini o Ramchandra chwng jolok jolok khai chwng buini bwsa chwng bwswkno phunugwi manai chwng. Abo ani bwkha bo tongo. Aboni bagwi tini o jorao bisi kok naglak, jora naglak, ang tei kaisa phuru bai thango. Haino hai, chini kormochari joto adong songno ang norokno belai kheno hambai ma rio. Tini norok sak sakni samungno khibiwi, norok tini chini dophani bagwi uansugwi, norok jora swnamwi tini o jaga kuthumnai bagwi. Haino hai, norokno ang belai belai kheno ani khani hambai rio, hamjakma yapharo, tei chobani khulumung tei chobani chibai, bwskang jorao hai kheno chwng thansa khlaiwi, chwng pal khe chwng sal wngnai nangnai. Aswk bai sito, haino hai jotono kaham wng tongdi, bubagra ayuk lokthung, TF ayuk lokthung, chini joto dopharok kusung kusung ayuk lokthung, o hao, o hani bwsai simi jang manthung, hambai.